Baengh orn ndorm oc, mv nzunc naaiv taux ziangh hoc aqv. Good morning. Zungv baengh orn nyei fai? Longx hnyouv zipv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Longx hnyouv zipv taux mbuo mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Good morning. Want to welcome everyone. If this is your first time, please raise your hand and we want to welcome you. If you are a guest from other churches also, please raise your hand. I know a couple from other church. So other than that, anyone else? Maaih i hmuangv yiem ganh norm leiz-baaix dorngx daaih nziaauc mbuo oc, ih ndorm. Liuz nor, ndo wuov, gorngv maaih diqc dauh haaix dauh nor mbuo tov mbuo souv jiez sin, souv sin zuqv sung buoz duqv lorqc, muangx souv jiez sin daaih. Ok. Muangx Jiem caux Zoih Dorngh, mbuo doic mingh yiem maengx Vintage Park wuov. Anyone else? Any guests from other churches? No? Again, we want to welcome you to First Iu-Mien Church, and we hope you enjoy today's service, and we can pray and worship together. Mbuo hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo yietc zungv juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm duqv bieqc daaih gapv zunv, mbenc jienv yie mbuo hnyouv ceng Ziouv, mbenc jienv yie mbuo lingh wuonh ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc hnyouv, bun yie mbuo hnyouv kuh yiem, dongh maaih you nzauh nyei, maaih lamh mun, maaih lamh maaih baengc nyei, yie mbuo yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo norm ziangh hoc bun ninh mbuo haih nzieqc nzingc hnyouv, bun ninh mbuo haih daux gaux caux Ziouv. Laengz zingh oc Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziouc bun Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm oc, a'hneiv haic. Ndo wuov, aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv ceng Ziouv. Faaux mv jiex da'yietv nzunc baac wuov. Laengz zingh ndo wuov a'hneiv nyei duqv buangh taux mbuo mienh muoz. Seix muangx gaax ndo wuov mienh gox mienh nyorng, hnangv haaix nor nyorng beiv hnoi. Yietc dauh yietc bung nyorng. Yietc zungv caux jienv souv jienv, mbuo souv jiez sin daaih caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Ceix duqv oc, a'hneiv mbuo caux jienv souv oc, laengz zingh. Wuov, Fongc Horc, wuov Siou Fongc Horc daaih cuotv oc. Ok, hnangv mbuo gapv hnyouv daux gaux Fongc Horc oc. Cien hnamv nyei yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, dongh ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv aac, Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv aac, ih ndorm duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv baaix ceng meih, houc meih, taaih meih. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix lengc jeiv nyei gapv sin yaac gapv hnyouv, yaac gapv zinh nyaanh, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo maaih longc nyei, liuz yie mbuo lengc jeiv nyei zorqv cuotv daaih, aengx fungx nzuonx weic zoux Ziouv nyei gong. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv naaiv deix zinh nyaanh daaih weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox jangv jienv mingh bun maanc mienh haih duqv haiz Ziouv nyei mbuox yaac duqv zipv Ziouv zoux ninh mbuo nyei Ziouv, bun ninh mbuo haih duqv njoux. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo Fongc Horc tov Ziouv zipv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, tengx jienv jiu-baang gu'nyuoz dongh yie mbuo longc zinh nyaanh nyei, longc horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, longc horpc yiem Ziouv nyei eix. Ziouv aac, laengz zingh. Ih zanc yie mbuo daux gaux Fongc Horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. jienv souv jiez daaih baaux nqa'haav laai i diuh nzung oc. duqv yietc zungv laengz zingh. Nzung mbuo nzengc mbuo naaiv hnangv nor, mbuo yietc zungv zipv mbuo nyei fin-saeng daaih dorh Tin-Hungh nyei orn mbuo nyei hnyouv oc. Nduov yietc zungv dongh mbuo maaih gan sin nyei phone, tov mbuo bungx faix nyei, mv dungx mbui ndaanc zuqc haaix dauh oc. Norm ziangh hoc mbuo tov zipv mbuo nyei fin-saeng oc. Benx mbuo jiu-baang mienh gox-bieiv oc. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Dongh wuov nyei ih hnoi jiu-baang mienh gox dorh Ging-Sou oc. Mbuo haaix zanc duqv yiem Tin-Hungh nyei biauv baaux nzung ceng Ziouv juangc jienv nduov nyei hnangv naaiv nor, naaiv mbuo haiz hnyouv maaih baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa oc. Mbuo gengh maaih hnyouv gengh maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, you nzauh kuonx naanc yaac haiz mingh go nzengc mbuo mi'aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo jiu-baang yietc zungv mienh muoz-doic. Wuov nyei mbuo da'zanc daaih leiz-baaix, mbuo korv-lienh deix mbuo jiu-baang mienh muoz-doic weic zuqc mbuo dingh cie nyei dorngx yaac mv gaengh nangc ziangx. Liuz nor, laengz zingh mbuo oc, suonc hnyouv nyei zuov jienv bun mbuo haih duqv aengx gauh dingh cie gauh kuh yiem deix. Liuz mbuo jiex daaih norm leiz-baaix yaac buangh zuqc diuh mbiungc liuz yaac ndorngh deix mv norm njang hnoi hnangv hnoi zouc hnoi oc, yaac aengx diuh mbiungc nyei. Liuz nor mbuo maiv fungc zoux oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv diev jienv ndorngh deix yaac mbuo diev duqv nyei, weic zuqc naaiv daaih benx mbuo ganh nyei dorngx. Zoux gong nyei mienh yaac zoux kouv nyei a'hnoi, maaih camv laanh nyei daaih nduov guoqv m'bamc njang wetv zuonx la'haaix bun wuom mingh oc. Hnangv nor, tov mbuo suonc hnyouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh. Ih hnoi daaih zoux leiz-baaix nyei se maaih 173 oc. Hnangv nor, liuz dieh norm leiz-baaix yaac maaih nqaapv fangx oc. วันเสาร์ hnoi, dongh mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov, dongh mbuo mv haih nqaapv nyei wuov deix, dongh mbuo maaih lengc jeiv nyei วันเสาร์ wuov hnoi yaac maaih nqaapv, liuz วันอาทิตย์ yaac maaih nqaapv. I just wanna thank all church members for being very patient with the parking situation. I know it has been a little problem, but I thank you for being patient. Last week it rained and some of you guys got stuck in the mud. So sorry about that. We are working hard to make sure that we have our parking in order. Hopefully, the rain ease a little bit and the person who is doing the grading will come back and finish the job. But at the meantime, we just have to be patient and bring your boots if you have to. So thank you for that. Jiex daaih mbuo yaac aengx mangc Ging-Sou oc. Mbuo loc gorngv jiex daaih, loc gorngv jiex daaih se mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv ninh mbuo ih hnoi dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, yaac maaih mbuo mborqv piano nyei dorh mbuo ceng Tin-Hungh naaiv. Mbuo, Tin-Hungh haiz mbuo nyei baaux nzung. Mv nzunc mbuo doqc Ging-Sou se mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo ih hnoi mbuo yaac gorngv taux sienx Tin-Hungh caux Ging-Sou. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei maaih lingc maaih qaqv nyei oc. Hnangv naaiv nor, authority of the Bible. Mbuo yaac maaih leiz-baaix dorngh, mbuo yaac horpc zuqc yaac qiemx zuqc wuov nyei hoqc yaac doqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor ih hnoi se gorngv taux Ging-Sou nyei hatc maaz hatc lingc. Yiem Loz-Ging-Sou mv fai, yie waan diqv dien aqv, tov zuiz, mingh go diqv dien. Yiem Loz-Ging-Sou mv fai Siang-Ging-Sou yaac benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, yaac bun nuqv taux Ziouv Yesu Giduc, yaac maaih hatc lingc, yaac maaih hatc maaz. Liuz mbuo yaac haih bungx hnyouv duqv, mbuo yaac haih sienx duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac se mv zeiz mbuo baamh mienh fiev daaih Tin-Hungh ganh bun, fiev daaih wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor yaac mv maaih dorngc yaac mv maaih haih ndortv wuov nyungc. Mbuo lomh nzoih doqc, mbuo lomh nzoih daux gaux liuz mbuo doqc naaiv yiem Ging-Sou. We're gonna pray and read a couple of verses. Let's pray. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv nyei, bun yie mbuo hnyouv nzieqc nzingx nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc yaac taux yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou. Tov Tin-Hungh yaac bun yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, Ziouv hnangv haaix nor mbuox yie mbuo oc, Ziouv aac. Tov Tin-Hungh dorh muangx nyei mienh yaac dongh nduov nyei dorh nyei mienh. Ziouv aac, bun Ziouv nyei waac bieqc taux yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu ninh jiex nyei mbuox. Aamen. Yiem nduov nyei da'nyeic Bide mbuo Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv oc. Da'yietv, longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh, douc waac daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Ti^mo^tai, next screen. It's a little bit small. Faix deix nyei oc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 14, 17 yiemc. Mv baac meih ganh oix hoqc liuz sienx wuonv nyei zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc daaih. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou se doqc ndaauv diqv dien nyei mv baac se gorngv i ziex yiemc gorngv taux Tin-Hungh nyei douc douc Ging-Sou se Tin-Hungh bun dorh mienh fiev daaih oc. Yaac hnangv jangx mbuo doqc yiem nduov nyei da'nyeic Bide gorngv wuov nor, se Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev Ging-Sou oc, mv zeiz ei baamh mienh ganh nyei hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem nduov nyei, OK, mbuo gorngv taux Tin-Hungh, Ging-Sou se maaih hatc lingc. Mbuo hiuv taux yiem norm-norm deic-bung fai yietc norm sienx nyei yaac maaih sou hnangv Meiv-Guoqv deic-bung yaac maaih leiz-latc, dongh hlang jiex nyei leiz-latc. Mbuo gorngv taux the Constitution oc, benx leiz-latc hlo jiex hlang jiex yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung. Mv maaih haaix dauh aengx gauh hlang jiex naaic. Mbuo dauh dauh yaac yiem naaic ga'ndiev, yiem naaiv Meiv-Guoqv nyei mienh, zoux hungh nyei mienh yaac oix zuqc yiem naaic ga'ndiev fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nduov nyei sienx Tin-Hungh nyei sienx fim, mbuo kaux mbuo nyei, nduov nyei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei Ging-Sou se maaih hatc maaz hatc lingc. Da'yietv nyungc se Tin-Hungh nyei waac se Tin-Hungh ganh bun daaih oc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev. The Bible is authoritative because the Bible is inspired by God and it is inerrant and infallible. The scripture is given by the inspiration of God. Tin-Hungh nyei waac se Tin-Hungh bun douc daaih, se maiv zeiz mbuo baamh mienh nyei ganh hnamv cuotv daaih nyei. Tin-Hungh bun mienh duqv fiev daaih yiem Loz-Ging Sou, Siang-Ging Sou yaac fih hnangv nyei, benx Tin-Hungh bun douc waac nyei mienh duqv fiev njiec daaih ziux Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz baamh mienh nyei eix fai baamh mienh ganh hnamv daaih oc. Tin-Hungh nyei waac nzunc baav se mbuo hiuv taux gorngv benx doz, mbuo hiuv duqv yiem Yo^han Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac se benx doz, doz se Ziouv Yesu Giduc oc. Naaiv se naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu se benx doz, yaac benx Tin-Hungh nyei Dorn wuov nyungc. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac nzunc baav yaac benx Tin-Hungh gorngv cuotv daaih oc. Sometimes the word of God is as a speech. It's a God decreed. And Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv cuotv daaih hnangv da'yietv mbuo hiuv taux yiem nduov Tin Deic Douh, Tin-Hungh gorngv cuotv, zoux benx cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv nduov nyei ninh zeix haaix nyungc ninh yaac gorngv cuotv, ninh yaac zeix cuotv daaih oc. Yiem nduov nyei Siang Ging-Sou mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh yaac gorngv dongh Ziouv Yesu nduov nyei jiex wuom nyei leiz liuz, yietv cuotv daaih, Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh yaac gorngv nyei waac yaac gorngv cuotv daaih bun mienh duqv haiz oc. Ninh gorngv, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Naaiv se benx Tin-Hungh gorngv cuotv daaih nyei waac. Sometimes God's word is spoken through human lips. Nzunc baav Tin-Hungh yaac longc baamh mienh gorngv yiem ninh mbuo nyei nzuih cuotv daaih oc. Mbuo buatc yiem Loz-Ging Sou yaac Tin-Hungh heuc nduov nyei douc waac nyei mienh gorngv cuotv daaih hnangv Mose fai Yo^su^waa fai Saa^mu^el fai taux yietc zungv douc waac nyei mienh oc. Nzunc baav Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh nyei, nduov nyei douc waac nyei mienh gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv nor mbuox yie, mv fai Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv se bun mbuo hiuv taux naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Yaac mv daan mbuo naaic yiem nduov nyei Laauc Yaangh Sou mbuo yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh heuc Yo^han ninh nyei haaix douh, heuc oix zuqc fiev jienv hnangv naaiv nor oc. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei waac benx leiz. Janx waac gorngv God's word as moral law. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac benx dongh hlang jiex bun mbuo nyei baamh mienh zuqc gan wuov nyungc hnangv 10 diuh lingc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Ziouv Yesu ninh yaac njaaux yiem Matv^taai 5, 6 zaang mbuo buatc taux oc, Sermon on the Mount. Ziouv Yesu yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz hnangv haaix nor oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz bun cing gorngv Tin-Hungh benx cing-nzengc haic, benx nduov nyei dunh yunh nzengc haic. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nzengc. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh cingx daaih longc Ziouv Yesu Giduc njiec daaih weic njoux mbuo, bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex Tin-Hungh wuov oc. Ziouv Yesu ninh benx cing-nzengc haic. Ziouv Yesu ninh zoux horpc Tin-Hungh nzengc. Hnangv naaiv nor mbuo sienx kaux Ziouv, mbuo cingx daaih nduov nyei haih bieqc duqv taux Tin-Hungh wuov, mingh duqv taux Tin-Hungh wuov oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv bun mbuo hiuv taux za'gengh benx maaih lingc haic wuov nyungc. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei waac se maiv maaih dorngx dorngc oc. The Bible is inerrant. That means without error. God used human authors to write exactly what He wanted without errors. Tin-Hungh longc baamh mienh fiev daaih yaac maiv maaih dorngx dorngc. Evidence that the Bible is authoritative or true. Maaih haaix nyungc bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac se maiv maaih dorngx dorngc, maaih camv nyungc nyei oc. Mbuo maaih ziex nyungc bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac fiev daaih yaac zien nyei. Dongh ninh mbuo guai, hoqc guai nyei mienh, ninh mbuo haih wetv ga'ndiev ndau. Deix baav ninh mbuo wetv cuotv nduov nyei yiem Ging-Sou gorngv daaih nyei dorngx fai mungv, yaac bun mbuo hiuv duqv se zien nyei. Ih zanc maaih deix corc yiem jienv nyei wuov nyungc. Mv daan mbuo naaic hnangv siou liouh nyei sou fiev njiec daaih gorngv taux haaix guanh mienh fai haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung mienh, ih zanc corc maaih, dongh jiex daaih nyei yaac maaih oc. Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac se zien maiv maaih dorngc. Mv daan mbuo naaic hnangv Tin-Hungh nyei waac, hnangv jangx mbuo gorngv njiec daaih Tin-Hungh longc baamh mienh fiev, se maaih 40 lengh laanh mienh fiev yiem naaiv, longc 1500 hnyangx fiev cuotv naaiv Ging-Sou oc. Mv baac mv maaih dorngx, dorngc dauh dauh fiev daaih nyei, se daaih gorngv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, gorngv taux Ziouv Yesu oc. Yietc dauh yietc norm gorqv, yietc norm laanh yiem norm deic-bung fiev daaih mv baac yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo baamh mienh hnangv mbuo ganh fiev wuov nyungc, fai mbuo maaih 40 laanh mienh fiev sou, aav dangh mbuo fiev daaih dauh gorngv nyungc, dauh gorngv nyungc, gorngv mv doix-diuc. Mv baac Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun baamh mienh fiev daaih, ziux Tin-Hungh nyei eix fiev daaih mv maaih dorngx, dorngc, dauh dauh fiev daaih nyei yaac zuqc fih hnangv oc, mv maaih dorngx doix nduov nyei, mborqv jaax nyungc oc, hnangv mbuo gorngv conflict wuov nyungc, or contradiction wuov nyungc oc. Hnangv naaic. Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei waac, the Bible is infallible. That means it's incapable of error and will accomplish exactly what God's want. It means it will not fail or it is trustworthy. Mbuo haih sienx duqv mbuo naaiv Ging-Sou, mbuo bungx hnyouv mbuo Ging-Sou oc. Hipv^lu Ging-Sou yaac mbuox mbuo, it is impossible for God to lie. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, Tin-Hungh maiv haih la'guaih gorngv-baeqc wuov nyungc. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv cuotv yaac zoux ziangx. E^saa^yaa mbuox mbuo oc, yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux cuotv daaih. Whatever God's word says, it is true. Someone has said it is not true. Maaih deix nzunc baav mienh gorngv mv zien. There's a story between two guys. One guy said, "Oh, the word of God is not true." And the other second guy said, "It is true. I can prove it to you." Maaih dauh, maaih i laanh mienh gorngv, Tin-Hungh nyei waac maiv zien. Wuov dauh gorngv, Zien nyei, yie haih bun meih hiuv duqv ih zanc. Laaix ninh ziouc zorqv wuov dauh nanv jienv dauh mba'nzorng ziex niouv nziaamv ziouc luqc luqc nyei oc. So the second guy said, "I can prove it." The first guy said, "Go ahead and prove it." So he twisted the first guy's nose, and blood just, you know, flow out from his nose. He got a broken nose. And the first guy said, "Why did you do that? You said I can prove God's word is true." Because the Proverbs 30:33 said, "For as churning of milk produces butter, and the wringing of nose produce blood, so the forcing of wrath produces strife." So he says, you see, the wringing of nose produce blood. Nduov ninh niouv liuz wuov dauh mba'zorng, ninh ziouc gorngv naaiv yiemc Ging-Sou oc, ninh gorngv, weic zuqc mienh ciouv ngongh nyorx ziouc duqv nyorx hmei, mborqv mba'zorng ziouc cuotv nziaamv. Zeiz nyei fai? Gorngv Tin-Hungh nyei waac maiv zien nyei nor, meih mborqv nyei, mborqv meih mba'zorng mv baac mv cuotv nziaamv, weic zuqc yie, meih gorngv maiv zien, yie seix bun meih buatc za'gengh Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien oc. Jesus uphold the authority of the Scripture. Ziouv Yesu ninh ganh zungv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih hatc maaz. Ninh yaac duqv doqc fai nzamc yiem Ging-Sou mbuox mbuo maaih camv kang nyei. Nzunc baav ninh yaac gorngv, meih mbuo mv duqv doqc jiex fai yiem Ging-Sou? Fai nzunc baav ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, meih mbuo dorngc mi'aqv, Tin-Hungh, meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yaac meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ziouv Yesu yaac gorngv mbuox mbuo Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor gorngv oc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, laanh-laanh nyei yietc diemv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv, zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Lugaa 16 zaang 17 yiemc ninh gorngv, lungh caux ndau jiex nzengc corc gauh hungh hec leiz-latc ndortv yietc diemv yietc waeqc nzaangc. Jesus uphold and confirm the authority of the Scripture by quoting it, by teaching it. Ziouv Yesu ninh yaac njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux Ziouv nyei Ging-Sou oc. Matv^taai fiev gorngv Ziouv Yesu njaaux nyei maiv hnangv njaaux leiz nyei mienh nyei njaaux oc. Ninh njaaux nyei maaih hatc lingc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Ziouv Yesu ninh yaac gorngv taux Ging-Sou, yaac gorngv taux ninh ganh wuov nyungc. Mbuo hiuv taux yiem Matv^taai, yiem Yo^han da'hmz zaang 39 yiemc ninh hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo qaqv zaah Ging-Sou, laaic Ging-Sou haih tengx meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Ging-Sou tengx yie zoux zorng-zengx, mv baac meih mbuo maiv kangv daaih lorz yie duqv ziangh maengc. Ging-Sou zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu wuov nyungc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Ziouv Yesu yaac gorngv taux Ging-Sou gorngv taux ninh oc, bun wuov deix i dauh sienx douh nyei mienh, dongh ninh nangh daic oc, ninh caux jienv ninh mbuo yangh jienv jauv mingh Emmaus wuov norm laangz oc. It's not going. Mbuo haih bungx, bungx mingh dieh, dieh norm screen oc. Norm, oh, there you go. Ninh zatv camv nzunc mingh oc. Mbuo Tin-Hungh nyei Ging-Sou maaih hatc lingc hnangv haaix nor longc jienv bun taux mbuo oc. Da'yietv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, se weic mbuo Ging-Sou mbuox mbuo oc. Zeiz nyei maaih mienh mbuox mbuo yaac zeiz, mv baac mienh yaac longc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv zien maaih Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei waac yaac benx zien leiz oc. Yiem nduov nyei Hipv^lu mv daan mbuo naaic hnangv yaac mbuox mbuo gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov dauh oc. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh, bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor se benx longc jienv bun taux mbuo oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih hoqc fai mbuo doqc yiem Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh Ging-Sou longc jienv bun mbuo se weic zuqc mbuo nyei njoux en se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih oc. Mbuo haih duqv njoux en se yiem Ziouv Yesu hnangv, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo, kungx Ziouv Yesu ganh hnangv, dongh mbuo sienx mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh daic, Ging-Sou mbuox mbuo ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih oc. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac maaih mienh camv haic duqv zoux zorng-zengx buatc wuov nyungc. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maaih lamh hnamv se yiem Ziouv Yesu Giduc. Ging-Sou mbuox zien-zien nyei bun mbuo hiuv duqv hnangv naaic oc. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Yo^han 20 zaang 37 yiemc ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai oc, mbuo bungx hnyouv yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei fai? Cuotv liuz mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac fai mbuo nduov nyei muangx Tin-Hungh, fai mbuo nyiemc yiem nduov Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev, mbuo gorngv mbuo maiv hnangv nor zoux, mbuo maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix bun mbuo oc. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv bun mbuo haih tiuv mbuo, yaac haih zorc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac benx dongh hlang jiex nyei, yaac zien haic nyei oc. Mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv daaih. Deix baav mbuo gorngv zien, mbuo ganh buatc, mbuo ganh gorngv hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei waac se benx zien haic yaac benx hlang haic nyei oc, yaac benx nduov nyei hnangv janx waac gorngv the truth. Mbuo sienx nyei fai oc? Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh benx zien Tin-Hungh nyei waac yaac benx zien leiz nyei fai? Ziouv Yesu ninh gorngv, Yie se dongh zien leiz ziangh maengc, yaac dongh wuov diuh jauv oc. Bilaatv souv jienv yiem Ziouv Yesu nza'hmien naaic Ziouv Yesu, zien leiz naaic haaix nyungc? Mv baac ninh yaac mv bieqc hnyouv. Ninh yaac bun Ziouv Yesu, bun baamh mienh dorh mingh ding daic. Ninh maiv hiuv duqv zien leiz. Se Ziouv Yesu souv jienv ninh nza'hmien, mv baac ninh mv duqv Tin-Hungh njoux en. Oc, hnangv naaic mbuo ganh mbuo maaih mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mbuo yaac longc ziangh hoc, mbuo yaac horpc zuqc longc ziangh hoc. Maaih qangx yaac zuqc hoqc Ging-Sou yaac doqc Ging-Sou oc. Hnangv nor orn hnyouv taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou se benx maaih lingc, yaac Tin-Hungh bun fiev daaih, yaac mv maaih dorngc, yaac mbuo sienx kaux duqv nyei wuov nyungc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ih hnoi nyei waac se gorngv nzengc mbuo naaiv. Lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi yie mbuo duqv gapv jienv zoux leiz-baaix yaac zoux nzengc mbuo naaiv. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou bun taux yie mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh se hnangv haaix nor, bun hiuv taux Tin-Hungh nyei eix yiem Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou. Daaih mbuo naaic hnangv Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou yaac bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, dongh bun yie mbuo sienx duqv, yaac bun yie mbuo sienx, yie mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo yaac maaih ziangh hoc, yaac longc ziangh hoc, yaac doqc, yaac hoqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou wuov nyungc, bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix weic bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh oc. Yie mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, dengv Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.